azan. Yang lokasi Wow. kecil, oke juga banting. Saya suka juga dengar itu. Wah, bayangkan berbuka puasa tapi ditunggu bersama-sama untuk makan gitu kan, majelis berbuka puasa. Tidak ada masalah, tidak ada apa? Tidak ada yang ganjil kalau di Sabah begini, guys. Ini biasa. Berlainan agama berbuka bersama. Di saat banyak tempat di dunia ini yang masih bergelut dengan isu pergauman dan agama, Sabah dan Sarawak ini sering dijadikan contoh bagaimana sebuah masyarakat yang bertoleransi tinggi. Kalau di Malaysia, Sabah Sarawak dijadikan contoh bagaimana masyarakat yang berbeza agama, latar belakang, suku, kaum, budaya boleh hidup bersama-sama dengan aman dan damai. Cawan air mata tak jadi timbangan kalau niat hanya jalan singkat. Apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Balik lagi bersama saya BDT dari Borneo. Sabah akan menemani kawan-kawan dalam episode hari ini nih. Selamat datang ke BDT Reactions. Dan ada satu persoalan nih, apakah benar toleransi di Sabah dan Sarawak ini masih kuat seperti dulu guys? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah pendapat kawan-kawan semua. Walaupun hari ini ada satu video yang saya mau bawa kawan-kawan semua untuk menonton. Dan kalau menurut pendapat kawan-kawan semua, apakah toleransi yang ada di Sabah dan Sarawak ini perlahan-lahan mulai hilang guys? Apa pendapat kamu? Apapun, hari ini kita bakal nonton satu video ini, kita akan react video ini, dan semoga kekuatan kita di Sabah dan Sarawak yaitu toleransi ini sentiasa dapat kita pegang dan kita kekalkan guys lah. Itulah harapan saya guys. Apapun jangan lupa subscribe, like dan share. Apapun jangan lupa subscribe, like dan share, aktifkan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan video-video yang bakal saya react. Dan tanpa buang-buang waktu, mari kita nonton bersama-sama. Let's go, 1, 2. Tahap toleransi serta keharmonian masyarakat berbilang kaum dan agama di Sabah dan Sarawak wajar dijadikan teladan kepada seluruh negara. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, perpaduan di dua wilayah berkenaan lebih terkawal hasil sikap saling memahami serta kematangan kepimpinan. Kematangan perpimpinan. Di mutakhir ini ada pandangan tentang di wilayah persekutuan dan terutama di negeri Selangor dan negeri-negeri lain di Semenanjung terutamanya, walaupun umumnya Harun di Sabah Sarawak itu dari segi perseteruan kaum itu lebih terkawal. Anwar berkata demikian ketika berucap pada sesi perjumpaan bersama warga Kementerian Perpaduan Negara di Putrajaya pada Isnin. Turut hadir Menteri Perpaduan Negara, Dato' Aaron Egonagang. Menurutnya, isu ketegangan kaum memerlukan sikap toleransi dan menurut peraturan sedia ada sebagai panduan. Justru tegas beliau, sebarang isu berkaitan sensitiviti agama dan kaum perlu ditangani dengan pendekatan yang berhemah, berlandaskan dialog serta kefahaman bersama dan bukannya melalui konfrontasi. I don't know if you are jealous of Sarawak, but I am jealous of Sarawak. Orang they are so united. Ini orang Sabah nih? And they can be what they are today. We are so disunited, that's why we cannot be the strong state or wilayah or whatever lah kan, that we are supposed to be. Awak tengok negeri Sarawak hari TNJ. ini. Macam-macam TNJ, bagian guys. dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pasal apa? MSCC3. Ha? MSCC3 punya. Pertama sekali saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah Parti Sarawak sendiri. Parti Betul? Sarawak sendiri. Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je awak dengan negeri Johor? Setuju tak setuju? Sarawak satu-satunya negeri yang That's the best way. ada tuh Apabila awak persaudaraan. bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekakkan telinga. Because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan dengan kerajaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni
We want our rights. Kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap, sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis. Benda diberikan bila nak election. Lepas habis election semua pekak telinga. Hilang. Sampai bila? Oh. Padu. So apa-apa pun tujuan, awak semua pun boleh berfikir. Sabah Sarawak pun begitu, bah. Fikir sendiri. Boleh bincang Bila mau dengan election kawan-kawan, saja baru adik ada, keluarga, kan? orang-orang yang kita sayangi. Kalau ada gabungan bangsa Johor, senario politik, senario kepentingan dan pembangunan negeri adalah keputusan anda semua, bukan orang lain. Itu saya punya pandangan lah. Tetapi terpulang, saya hanya boleh menasihat atau memberi pandangan. Saya sekeluarga masih lagi Agung. ada perasaan Yang rindu di Pertuan Agung. pada rakyat Sabah, Sarawak. Perasaan ini tidak boleh dijual beli dan diganti. Tidak boleh Pada semua dijual beli. yang berada di seberang Borneo, izinkan saya menyatakan di sini, walaupun jauh di mata, Dekat di hati. tetapi tetap di hati kita semua. Dan saya harap orang sana pun begitu juga. Akan mempunyai perasaan yang sama, merindui kita orang Pahang. Dan insyaAllah mudah-mudahan dapat keberkatan Allah SWT. Amin. Nah guys, inilah toleransi yang saya bilang guys. Bayangkan ini berbuka puasa, tapi ditunggu bersama-sama untuk makan gitu kan. Majlis berbuka. Tidak ada masalah, tidak ada apa? Tidak ada yang ganjil kalau di Sabah begini guys. Ini biasa. Berlainan agama I berbuka never bersama. heard my mother saying that, make sure you don't eat Nah. next to a non-Muslim. Never. Tidak pernah guys They said if you want to see one Malaysia, you go to Sarawak or Sabah. That when we had our function, regardless whether you're Malay, Chinese, Indians or whatever race you are, Yes, they sit setuju. together. Whereas in other parts of the country, I noticed that, this is observed by the former leaders of the country. They said one particular race will sit among themselves only. But in Sarawak is different. That's the culture that we have been practicing all along. The level of tolerance in Sarawak is very, very high. We don't want to hurt you. We don't want to hurt others because in the family, you want to talk about race and religion. There's so many. We don't want to say, okay, look at you, your religion is this. You said they're so disturbing. We can't do that because I remember when my mother's friend, she's a Christian. She came to my house and she asked my mother, where can I pray? My mother showed her, this is your room. You can pray. Can I pray because I'm a Christian? No problem. Yeah. My grandmother wasn't a Muslim. We have to accommodate all this. Betul. When I say have to accommodate, because this is what we should be. Ini luar biasa guys. Beginilah toleransi di Sabah, saling menghormati Ini walaupun pula di Sabah. berlainan agama. Mana-mana sih, yang penting kami orang tua sudah bagi yang terbaik kan. Kalau mau hidup kau senang, kau berusaha dari sekarang. Azan. Yang lo kasih kecil, oke juga banting. Saya suka juga dengar itu. Wah, bayangkan. Bayangkan guys, driver tadi dia drive tiba-tiba azan, kuatlah tuh azan, terus yang muslim dia kasih pelan sound, tapi dia bilang biarlah, saya suka juga dengar tuh, dia bilang bayangkan itulah di Sabah dan juga di Sarawak saya percaya begitu, tidak ada masalah tentang agama, bangsa, suku, tidak ada, kita tidak akan ada problem seperti itu. Jadi Sabah dan Sarawak ini satu contoh yang terbaik kalau toleransi, bukan liberal, tapi kita bertoleransi dengan menggunakan akal dan perasaan. Itu luar biasa kalau di Sabah dan Sarawak menurut saya. Kalau menurut saya guys, kalau ada satu perkara yang patut kita pertahankan di Sabah dan Sarawak, bukan bangunan tinggi, bukan kemajuan, bukan pemimpin kita tidak perlu pertahankan, tapi kita perlu pertahankan toleransi yang kita jaga dari dulu sampai hari ini. Itu kalau menurut pandangan saya, sebab dengan toleransi saja kita dapat maju ke depan dan bukan mundur ke belakang. Dan yang paling penting yang harus kita pertahankan adalah nilai hormat menghormati. Itu adalah warisan leluhur kita, warisan turun-temurun yang kita sudah diwariskan dari dulu, dan kita harus teruskan untuk terus
mengekalkan budaya hormat menghormati ini di Sabah dan Sarawak khususnya. Sebab kalau menurut saya, apabila toleransi itu hilang, semuanya akan hancur. Tidak kiralah maju macam mana pun kita akan tetap hancur tanpa toleransi. Nah guys, saya BDT dari Sabah. Dan kalau kalian setuju dengan apa yang saya bahaskan tadi, ataupun kalian juga ada pendapat yang lain, komen di ruang kolom komentar di bawah. Coba komen berapa ramai orang Sabah dan Sarawak yang sedang menonton di ruang kolom komentar di bawah. Apapun sampai di sini dulu. Ingat guys, jangan mudah percaya, jangan mudah terpedaya, dan semoga video yang saya bawakan ini mengedukasi dan memberi inspirasi buat semua. Salam gok-gok, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Assalamualaikum.